Ni Wheelbarrow ama ni BBI? Hatari nganja mundu othe wina mito ya gukahuranira gituro gia president mwaka ukite arorete iguru rito wa kura cia gitaru gia gatagati ga bururi na ihoya riate Chicago gikabu-ini giake cire kihuba kimwe tondu cire na hoti wa kuhuthiria mundu thabari ya thingira wa iregi. Sisi hatuchezi, tumeanza safari ya kuunda serikali inayokuja na Centro. Tunataka kama 40% ndio mambo ya kina Joho na baba waelewane huko, sisi tuwajazie. The largest community in the country have become a follower of someone. On what basis? Na kawaida nyinyi mnakuwa watu muhimu katika siasa. Sahihi tunafuata tu kwa msingi gani? Hamna. Mwelekeo gani? Hamna. No thabari ya gitama kia mwaka wa 2022 kibangwo atongoria amwe marauga ati ugakorwo ri mutino kuri gitaru giki andu magura riciria ria gucuhirira ciama iria citathondekeirwo gatagati ga bururi manyitirire ati ni mutino kuona andu makiranira kura cia gitaru giki matatariirio ria gikagunika na ciiraniro iria cirarutwo cigathondekerwo muthingi uria citagacoka kwagararwo. Magishokia maitho mao na thutha nginyagia mwaka-ini wa 2013 atongoria aria maratindika riciria ria tigema yagirire guthondeka mbathi yayo maroiga thuguri yote ti mwaka ucio ndiahurirwo ni President Uhuru Kenyatta na munini wake Ndagitari William Ruto mari andu kiumbe indi ni ciama na atongoria a kuria moimite na yarikirire na ugayani wa thirikari nuthu kwa nuthu. Rita riri maroiga gitaru giki no kiumie uguo thuguri yote ti ingiaga mubango tondu atumia thiku icio na matikaga no riri kang'ata matikaga nigetha kungithoka ri Ndio tuache wale wanaotaka kuturudisha katika ile siasa ya mgawanyiko, ile siasa ya kugombanisha watu wenye mali wasio na mali, kuwadanganya vijana wetu kwamba kuna kitu inaitwa empowerment. Watu ya Mount Kenya region ni watu wa kuheshimika. Sisi ni watu tuko na bidii, tunaamuka saa 10 kujitafutia na tuko na heshima yetu. Muthenya wa Jumamothi mururumo wa gatatu wa micemanio iria iragwo ni ya kugeria gucokaniriria gema igitongorio ni gicunje gia atongoria ugatabanirio mwena wa Meru gitaru-ini kiria mugayukano wa gitaru giki ukiriire. Ona kuri uguo athiriti a munini wa president manyitirire ati urumwe wa gema ukambiriria guthugundwo wona andu matiga gwitana maritwa. Sisi hatutaharibiwa jina na watu ambao wanatembea wakisema ati you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Mukikuyu hahitaji handout, hahitaji kusaidiwa. They must know we are not bought and we are not rented, and they must know their time has come to go home. So the rest of you who are running short of ideas and you have no agenda to sell, stop the insults. There is nobody to be bought, there is nobody to be hired, there is nobody to be rented, there is nobody that is available for that kind of merchandise. Mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni augite atiriri ni ihinda ria bata ria gitaru gia gatagati kinyitane tondu iguru ria kwarira mathabu ma mwaka twerekeire mubango wa guthurima weru icigo cia ubunge waya kuninira gicigo giki icigo makiria maithano na ndereti ino aroiga ati ndiagirire gutaurwo tari itanya ria kuongerera itena ria wathani ria President Uhuru Kenyatta. Hau no twambire gukira tumenye atiriri hari wira ateti magire kuga na ndira kuga atiri kwanza andu aria othe maracaria giti 2022 kia presidency ndukanoke matura-ini macio utai na kionia kia ndeto yao. Ni lazima tujipange kwa sababu yeye hayuko kwa kiwanja ya kupigania urais. Katiba haimruhusu na hatutakubali kuongeza hata siku moja. Iya hapana, ikifika August tarehe 9 ngucanio no ya miario githiaga na mbere atongoria angi maroiga ati urumwe wa gema niguo itharaita ria gitaru gia gatagati na wathie na mbere na gucambicurwo macakaya moteti maria gitaru giki gigakorwo namo matigakorwo na muthia. Ngiributira Inooro TV njitagwo Waweru
wa Nyambura.